Salah saboh cara geubri rahmat lé Allah keu hamba, na nyang geupeumaté uroe Jumat. Man sidroe hamba laén nyang le pangkai rot laén. Maksud gobnyan sidroe ureuëng malém. Na geuseumeubeuet iéleumé gobnyan mutaadi, murit ka ramé. Watée geuseumeubeuet pih ikhlaih geuh, kon untuk geumita keubanggaan di dunia. Ka le jalur meurumpok rahmat rot nan hana geupeumaté lé uroe Jumat. Mek jeuet tanyoe nyang tamat saboh hadis, meunyoe meuninggai uroe Jumat nyan pre daripada fitnah kubur, sehingga banda ulama hana meuninggai uroe Jumat, taklaim laju nyan ragu teuh, syok teuh abu nyan kon uroe Jumat meuninggai. Peulom na keuyakinan ureuëng gampông ladôm nyang meuninggai uroe Minggu. Geupike uroe Minggu nyan uroe awak Kristen. Tapi ka uroe Tuhan nyan, pane uroe awak Kristen. Banda ulama meuninggai uroe Minggu, hana rak até uroe Minggu meuninggai. Ya kan? Ha, nyan karena kesalahan, kekeliruan dalam memahami agama sebenarnya. Jadi, watée geupahami agama nyan berdasarkan saboh dali tok, hana geukombinasi dali laén. Nyan lagée nyan cit, meutacok hadis nyan tok. Berarti tanyoe nyang hana meurumpok boh nan aneuëk Muhammad, ka kheueh berarti tanyoe hana lé meurumpok syafaat Rasul. Padahai dalam hadis-hadis laén, syafaat Rasul le that dum, kon meucéh rot nan. Nah, nyan salah saboh wasilah, kon salah saboh jalan untuk mendapat syafaat. Perbandingan laén lom, lagée contoh geutanyoe beuet teubuai deungon keulebihan iéleumé dan deurajat ureuëng além. Tuwoe teuh na saboh hadis nyang geusampaikan lé Rasul cit, "Inna asyaddan nas adzaban alimun lam yanfa'uhu ilmuhu." Anan na hadis riwayat laén lom, "Man izdada ilman wa lam yazdad huda, lam yazdad minallah illa bu'da." Ka hadis cit. Ureuëng nyang meutamah iéleumé tapi hana meutamah hidayah, nyan hana meutamah daripada Allah kecuali seumaken jiôh. Jadi, meunyoe gadoh tabaca hadis fadilah iéleumé dan fadilah ureuëng além, geupeu-é deurajat ureuëng na iéleumé, hana tabaca nyang rot déh. Nyan teubuai kheun. Tapike ngon na iéleumé mantong ka seb. Malah tajadikan iéleumé nyoe keu sarana untuk mencari hal-hal dunia. Gajoh hanjeuet saboh hadis tok.